gytuno siarad efo fi heddiw. So, da ni falch iawn bod Cronfa Gwydnwch Coronavirus Cymru wedi gallu rhoi grant i Canolfan Cymunedol Pen Parciau. Fedrwch chi ddeud dipyn wrthyn ni am y gwaith ydych chi'n neud yn y gymuned? So ar hyn o bryd, trwy adeg y Covid, beth ni wedi sefydlu yw grŵp o'r enw PAT. So mae PAT yn golygu Pen Parciau Action Team. Beth ni wedi wneud yw trwy'r meddygfa lleol, hefyd y Jubilee Storehouse ble maen nhw'n wneud food bank. I ni wedi galluogi bod ni'n gallu mynd na prescriptions allan i rhai sydd fwyaf bregus yn ein cymuned, a hefyd, oherwydd bod ni minibus, mae wedi galluogi ni gweithio gyda'r Jubilee Storehouse mwyn cael mynd a bwyd allan i rhai o'r teuluoedd ar unigolion sydd yn cymuned sydd wir angen. Hwn yn rhywbeth sydd wedi cael ei sefydlu o'r wythnos pan aethon ni lawr i'r lockdown. Ni wedi bod yn ffodus iawn bod ni wedi gallu defnyddio gwirfoddolwyr sydd yn yr hwb, a hefyd i ni wedi gallu denu mwy o wyddfrwydd i helpu ni. I ni gallu cynnal y gwasanaeth yma 7 diwrnod yr wythnos. So ni'n hynod o ffodus o'r bobl sydd wedi rhoi'r amser mewn i'r gwaith. Ni wedi bod yn ffodus iawn hefyd o pobl eraill, debyg i Tesco, Lidl a Marks and Spencer hefyd, sydd wedi bod yn gallu rhoi food surplus iddyn ni. A beth ni wedi bod yn gwneud wedyn, ni wedi bod yn rhoi y food surplus at ei gilydd. Ni wedi bod yn bagio fe, a wedyn ni'n mynd i gwahanol ardaloedd yn y pentre. So mae dros 3,000 o bobl yn byw yn Pen Parciau. A mae wedi dod yn fwy na just falle planhigyn neu torth o fara. Mae wedi bod yn real rhywbeth llesol a just knock ar drws gadael gyda'r gofynion chi'n mwyn i'n goffo neud nawr efo social distancing. Ond mae yna rhyw deimlad neis bod ni wedi gallu, falle bod hwnna yw'r person cyntaf, bydd y person yn gweld yn y diwrnod ni. A fi'n ffyddiog bod wedi golygu mwy na jyst darpariaeth, meddyginiaeth, na beth oedd ei ddechrau fe. Rhywbeth bach i o'r hwb yn Pen Parciau a dyna chi. Mae'r adborth wedi bod yn positif a rhai negeseuon i ni cael, a mae rhai yn mynd ati wedi ni rhoi backstory really, bod mae wedi bod yn fwy na torth o fara, so mae wedi bod mae wedi bwrw fi really faint cael y link na really gyda'r gymuned. Mae wedi bod yn hanfodol fi'n credu yn ystod y pandemig yma, a fi'n gobeithio nawr gyda'r aren i ni wedi gael bod ni'n gallu cario fe mlaen nawr yn dibynnu beth yw'r ffes nesaf sydd yn mynd i nôl ato ni efo. So sut yn union mae'r grant yma wedi helpu chi? So beth mae wedi galluogi ni wneud yw, mae wedi galluogi ni ariannu y bysu fy'n allan bob dydd. So yn amlwg wedyn mae'r costau gyda'r ffiwl wedyn yn honno. Mae hefyd wedi galluogi ni brynu ychydig o PPE oedd angen ar y dechrau. Pethau falle fel ymenig, sanitizer, y masgiau, pan oedd pethau bach, falle dim rhyw fath o gynllun i gael. So mae'r pethau fel la wedi galluogi ni ariannu ni mwyn cael cynnal y gymuned really, yn y ffordd sydd angen yn y crisis yma. Ys yna'n amhosib wneud o heb y PPE really? Na, achos chi'n gwybod efo social distancing, mae gyda fi ddisgwyliad bod fi'n gofalu ar ôl y staff, bod fi'n gofalu ar ôl y gwirfoddolwyr a hefyd y gymuned i fi. So mae'n gwneud siŵr bod y darpariaeth yna. Mae'r PPE wedi bod yn anodd i gael, ond pan ni yn cael beth ni wedi ffeindio yw, falle byddwn ni wedi bod yn prynu menig o blaen, mae'r costau wedi mynd fyny. Os ydych chi yn licio deud rhywbeth wrth y pobl a'r cwmnïau sydd wedi rhoi arian i mewn i'r gronfa? Licio ni really o weilio'r calon really i pawb sydd wedi rhoi arian iddyn ni gael cynnal gwasanaeth, ond dim jyst yr arian, mae pethau fel y bwydydd, diolch o waelod calon, achos mae fe rili wedi bod yn brofiad, ond mae rhai o'r teuluoedd, rhai o'r unigolion wir yn ei angen mae wedi bod yn fwy na jyst torth o fara, mae wedi bod yn gyswllt i rhai, jyst gweld rhywun y stepen drws, codi llaw, gweud bore da, a sy'n ni ddim wedi gallu gwneud heb
heb o pawb yn tynnu at ei gilydd, so o weilio'r calon o bawb o'r fforwm yn Penparcau. Diolch yn fawr iawn i chi.